lo pro mentah melik sum pekai sibit ke ke ba abas aduk tetah ban milik tangken gat ngut perok sai pet kai beja sibit mo ka aduk melik sum no mentah kasih pekai marka dai kasih basit palat ngilek mo ngilek cukup nak dekat helmet nomor ba boleh cakap berjengai tu dan waste your time like that Dah kuit kat nyam lah. mau perlu dulu lah api baru Tengok lang kena kena ba tip dia ba Tu suai. Bang. Berterang semua. Nak yang ni ah. Tu dah. Dah. Aring hai. Apa tak nak. Boleh. Done. Let's go. Let's go man. Saya baring ye. Ah, tadi. Kuat lagi tadi. Jadi ni teh lah wai. Kik dah. Kik semua. Biar ni. Kik kep perut. I'm coming back. Kata hamta mentap portion. Pernah dan langit mengalir itu kenapa di depan bakal sakit. Dan yang belisum terus. Terus na tiu tadi. Dengan kamus TikTok. Saya ayo nak. Jangan. Mak kik ni kan banyak dia pak. Besar. Servis ya. Sum kai teng. Away bro lah. Lah sakut. Here. Oh, rock besli. Jungkut baru minta kesini. Las perlok. Tahu kami lele tang ban sum pangat kamet kepat biang ni ang ban sum khuit mentoi sure perok kene kedai kita ke umyam mo bagi khat ki bro Mau ya sudah kurang. Terus siang kita kupai bak belakasan si kersan ya ubed. ya Bahaban ya share yang Boleh menyelat share lah, yang video ubed. Kani he kawai namar kajing persang tung betang ke bakan diat ilak ban sibun ya giting mentoy. Good job brother Terima kasih. don mo brother don keshit jam sebelum bro posisinya jika Akan dikecekate ngasngo best sya namar Best sya mah. ba ke waru kedap kajing ai sudah bro. wow Dari kenong ngidap kajing itiang. yes Dari Tama. kenong ngidap saya jing kemen namar iba bat bet mat ngimong nyilai wan lang mat han kupor. si flop nak bajungut ke De tam iba mendon ga kamera 360 rara na da utai stick ke kamera kamera 360 jongi bro kedai ka. Stick. selfie stick with an iPhone 13 okay no bro no problem mo Okay.
Ni lah bentrai sum ni jungut perat tang ma toh lei dah. Lawan tu. Guys la dia kamu. Pak, bisa ngomong Pak? Ya, semua yang ni. Sumia. Teh pej ba la pelan sok ke tong tap. Teh pej Ui, kalau bet. terenam. Santai. Hello. Let's go.